Dysgu. Llongyfarchiadau a dwi'n licio darllen. Bendigedig. Hanner. Nodyn bodyn. Bendigedig. Cerddoriaeth. Hoffi. Coffi. Cacen. Bendigedig. Gemau. Diddorol. Yr un un stori cael yn arall i'w thorri, wastad yn barod I ddod nôl am bwy. Diwylliant. Gwdi hw. Sponca. Bendigedig. Para awr, ti'n dod, ti'n mynd. Ceirwas. Dysgu Cymraeg. To have fun and meeting people. It's good for the brain. You feel more involved. Canu. Barddoniaeth. It's an amazing culture and society. It's a beautiful language. Open doors to future jobs. To better understand our Welsh identity. Why not? Learn Cymraeg. Learn Welsh. Learn Cymraeg!